Nikelekelekelekelekelekele mbikila ngitalwambelebela balunyana mbikila ngatalwambula majito kabayakayemba wateleja ngoma dimba mwaria mvita mwina chilonda wetu. Yoyen bonso balondi ba tudiomba twa bindidimbi twa mulu ntandala tudidina ni waya kwandolo tv tudiomba twa ndudi tunuambuluisha mukuelanganyi kumanya amua malu a mu nsombelu wa kala to ne mpindiu malu a tshididi malu a nsombelu wa bukua bantu ntungukilu wa misobu ya kuetu malu adi atangila manema a bukua bantu nansha a manaya natukala mua kunuheshawu mu tudiomba tuenu tudidina ni waya kwandolo tv natukala mua kuya ku misobu kumanya mudi bantu batata Mbuji-Mayi, Kasayi wa balengela ba kushinta diminu mu bulaba bonso ba ditunga dia Kongo wa mungalata natukala mua kuenda diadiadia bua kunuambuluisha bua ne mudimu wikala tshiashima wikala mudimu muakana udi umueka mua kutadila katshi. Ngambu tulobo mayi tudi tunuela bonso mioyi tunuambila bua difundishayi ba bungi anyi mutudi mua kuamba mu muakulu wa bana aba ne abonnez-vous massivement difundishayi ba bungi bua ne numanyika ku bisanji bietu bia bidimbi bua kumona mua kunuambuluisha bua kumanya mua malu akabasokoka anudi bashiya ntanta mulanu kanudi bamanya to kadi muye kuaheta ni bindidimbi bidi bikala bileja wo malu awo nanku tudi tunuela bonso mioyi kangamanayi sangulukayi ikalayi bakolakana ki musuasua bunyingu ku tshiamu tshia mukitanda. Telajayi mwambambe nyunyombe mba wa Bayilunga Suzana wa Bayilunga ni Kanda Simoni mwena mwali wa mwena Nsende mwena Mumbikayi wa mwitu Mulela mwa Kazadi wa Bangalula Musomba Mulela mwa Lubelekesaka mwa Ngantumbi Mulela mwa Kanda wa Bamukendi Mukajana Chimuba mwa Kwabula Lelu Mulela mwa Mukundi ni Lweye Katango Me mwa Mfunyi ni Chungo Mukanda wa Badibanga Munene wa Kasonga. Mioyo yenu bonsu balondi ba tudiomba tua bindidimbi tua mulu ntandala tudi dina ni Waya Gondolo TV. Ndi ne disanka dia bungi ndujingila dikolakana dia muikolu ni dituta dia dikasa dilenga diheta dia biheta biakana kabidi mema ndi kabeya mua dia mvita yonsu ngenji dishala mbua kulala muimana kulu nenu bonsu bakadi bamana kudi abone ku chaîne YouTube wetu anyi tshisangi tshietu tshia bindimbi tshia mulu ntandala tutunele bonsu mioyi tunukangamika tunuela tshituha tamba bua ne mudimu nudi bakuata muakana bua nenu batangila bantu badi benda badifundisha badi benda bavula ku dituku ne ku dikuabu muine kuamba ni tshidi mua kuhanga ndu bukola mayi mayi kinenu tetu kingandu nanku mudimu udi anu mukatshi mua dikuatshibua tudi anu tuditatshisha tubanda tuhueka buani bindidimbi biakana tuditatshisha kabidi buani biamu bina bikala bihatuka bilenga mua bikala nutuhetelawu mu bulongolodi kampanda nanku mundi manyi dituku dia lelu natuikala ne malu manene a kumona mua kuyukila nenu ndi nganyi kutuadija ne diela dia bantu bonso badi bikala bamana kudifundisha mioyi ne dibasakidila ni mwana mukalenga mpasita Yoshua Mwimba mu Hollande muela mioyi mukangamika mwana mukalenga muke mu Irlande muela henda moyi nanshima mu Rachel ku Afrique du Sud tumuela henda moyi mu tulondi wa nshinshinshi katuyi mua kuha moyi mukalenga Paul Ilunga ku Canada nansha mamu Therese wa Sambuka Therese Mwamba ku Belgique tumuela henda moyi tumukankamika tuamba buani lulamatu lueba ndumueka kutudiomba tua waya kondolo tv tudiomba tua muluntandala ndi nsanga kabidi bikola menemena ni mukalenga Charles Chitenda mufini kwa Joburg Monsieur le Beton lutulondele yenda ku luseka lua Joburg ku Afrique du Sud ni nenu bonso badi batu encourager badi batutua mpanda ku mudimu tuli mukatshi mua dikuata membo ani bitu bibangana nungwe mu mala bukadi mona mbuela ndeka ngiye ngiye weno mwana walengi manga ambo alubweba awikala ukeba manga anyi mwana ni manga malenga kalenga nweba tumona mwikala umwa kukutumikila ndimbanga ni lusumwenu lwa kumpala lundi ngela ko kudituku dia lelu tshina ndumvuija to nenu basubani nkala ngumvuija nsumwenu nanu ngambila nomba idi kunshaku kimiteka mwani nukala nuibandila to mifila bwani nukala numbikila numfundila kutukanda bidi bimpesha nyota nyanji nsumu anyi njia ya kumona mwa kunukuatshila mudimu kabidi biakana nangu nenu batangila nomba bayimona bu bilongo lekaleka bayimona bu matala makanga hayi mifila bua kumona mwa kumfundila imue misangu ngela ko kumfulanga momu ndi mua kuyibakula kabidi bilenga anyi kuntumina biamu bia bilenga bia kumona mua kuata nabi mudimu nanku lusuma lunyi nalu ludi nunguemu wewe mumona kabua ni menu matoka Kudishimi bua ni kakadi kalekela didia dia tumvi to. Wewe mumona kabua ni menu matoka mukana, kudishimi bua ni kakadi kamana kulekela didia dia tumvi to. Katshidia nukadia, kadi tshibi kakuhula ni ludimi. Mani nudi bumvua lusumuinu lundi muela natukeba mushindu wa kulumvuija matuku adi mikala lua kumpala. Kadi lelu tshiena ne tshiena bualu atshi to. Lelu ndi ne tshiena bualu tshitudi mua kuamba mu français ni polygamie anyi bukalenge bua mbanza, dikala dia ni bakaji ba bungi, kuikala musedibua mu tshihangu, kuikala kalembo wa mbanza. Tshihangu mbuina kuamba bua ni muntu muehela, mulume umuehela ni bakaji ba bungi, anyi bakaji ba bungi basedibua kudi mulume umuehela. Biobi abi ndi mbisuna mu buikadianganyi anyi bumuntu bua muluba, tudi mua kuamba mudi mu français bua ni mu culture luba. Bualu waya kondolu ndibala ndukebukebu malu tudi tukangula to ni aku maladi tuambula mua kuhesha bena ntanda banudi bikala nuenu bina anyi bena ntanda badi mukashi mua ditutangila. Polygamie hani ngakula sujet wanyi thème wanyi mu exploiter tshina mu ku encourager anyi mu kutuma bua ni usela bakaji ba bungi to. Bualu kwetu ramba bua ni sela babidi ufa lukasa babidi siki ba bungi pindie bakuabo bamba bua ni kakaji kamwa ndisu difu anyi mukaji umwa ndisu difu. Tshiena mudeba awu to anyi tshiena ntata bubulu babu to. Kwetu tshivua tshisaka bankambua mua kusela bakaji ba bungi tshia kumpalampala tshidi ni bankambua bavua bantu bavua bananga kuhita mu dibaka diakana, dibaka didi dinemeka meyi, didi dinemeka mikandu. Mbuina kuamba ni muntu bua kuselangana ibi vijinga ni anyi kukala mumanya mua kuabula anyi mua kutobuluwa, ikala muanyi kuikala ni wenda mutanda mudiashila, ikala ni kenda kadimu kansungansunga kadi mua kumona mua kuhetela diampa anyi mua kuhetela tshiakudia. Kimbi tudi tumona mpindieu bansonga aluma mihanu isatu kayi muanyi kala nayi mu tshimonu ukadi ujinga mua kusela. Nsonga kaji kayi muanyi kufunga mpanga bilenga kayi muanyi kuhatakana udi umva ujuka no ngadi njinga ni bansele. Abi mbidi bienzeka mpindieu kadi hakalakala dibaka divu dinemeka malu kampanda, divu dinemeka mabangu kampanda, divu bijinga kuuja mabangu au bua kushinsha kusedibua anyi bua kushinsha kusela. Mpindieu mu bankambo betu diba divu muntu usela bakaji ba bungi kabingila kavu ka kumpala. Kabingila kavu kani muntu ye mudi mona ni ni mukaji umuehela tshina ngumvua nyota yonso ijika to. Tshena ngumvua nsungu yonso kayinijika to. Ndi ngumvua ni nyanji tshidi koku ya kumona mwaku, hein? Ngumvua mundi ngambamo. Muntu ye mumona nangu uvua usela bakaji bakuabu bua kubenga kubuela mu tshiendenda. Bualu we mukala ni mukaji umuehela kadi nsungu mikala nuitakuka anyi nsungu mikala itanguka yila hanshi. Udi mua kuyeka buela mu tshiendenda, udi mua kuheta masama mabi, udi mua kuya kufua. Ke bualu kayi bavua batuma muntu nanga nanga bantu bavua ni mfulanga babambile ni hamutu wa kushala ni mukaji umuehela tshibi muikala ni nsungu munda anyi muikala kuyumva bilenga hadi ni mukaji umuehela awu to kuyimuhwangana to. Bavua bitabuja bua ni muntu asela bakaji ba bungi bua ni kakuikadi tshiendenda to. Kudi miaku ibidi ni mua kuamba mu français. Mwaku wa kumpala fornication. Fornication ntshinyi? Ndiba didi nsonga aluma muikala utshidi kuabu anyi muikala utshidi nkayenda utshidi mujika walosha tshiomba kadi muikala wenda ulondesha bansonga janyima anyi muikala usomba ni bansonga ni muikala wenze tshiendenda ki fornication mu mwakulu wa tshiluba. Diba didi nsonga aluma kayi mwanyi kusela to muikala wenza tshiendenda diba adi badi babikila bua ni fornication. Pinde tshidi ntamba kwa kuila mu polygamie echi tshivu adultère. Adultère mwina kwa mani diba dikadi muntu musela mukaji kadi mukaji kumbelu tshibu mukala wenda uzokola kwa shanana ushiya mukaji kumbelu umusangana ukadi mulala ha mukaji wa benda umusangana ukadi mutombola mwana benda tshintu aki tshivua bangambo babenga bikola bamba bwani hamutu wa kuikala ni mukaji kumbelu tshibi wenda utombolangana tshibi wenda wangata bakaji ba benda bangambo babajinga bwani muntu ikala ni bakaji ba bunyi kadi bikala bakaji badi bafidile ibyuma ukafile byuma byakubaka nansho musele 50 nansho musele 50 mukulu tshibi kayi wikala mufile byuma kuba mukaji ni mukaji yonso udi mwikala nenda kumbelu. Ki polygamie wa mu bangambu kuninga bakuakula nye yawu. Bidi bienda bimpe. Nanku diba didi muntu mumane kusela bakaji benda ba bungi, kuvua nsombelu kampanda uvua bantu abu ne tshia mua kusomba mu luhangu. Ndi nganyi kunuleja bua ne, kuetu ku Baluba, we musela bakaji ba bungi, kuvua bantu bavua basela bakaji babidi, bakuabu bavua basela basatu, banayi, batanu, kuvua bakuabu bine basela bakaji 50, bu mudi bamfumu ba kabukulu. Ndi mumanye bamfumu ba kabukulu badi ne bakaji 50. Kadi diba dikadi ne bakaji 50, bidi bijinga ne wikala muntu wa meji matu, wikala muntu wa lungenyi, muntu udi wela meji majalama, muntu udi ne lungenyi lua diludika bakuabu, ne muntu udi ne meji matu. Nanku kabivua bihehela to bua kulombola bakaji, bualu ku tshifukidi tshia bamamu batu anu ne meji mavula mahita batatu. Nanku bua kusomba ne bamamu 50 anyi basatu tshianana kusomba nabu mu lubanza kubalombola mbualu bukole. Ke bualu kayi bivua bijinga ne muntu awu anyi ikala ne ikala muntu wa meji a bungi. Ndi ntuadija bua kuleja mushindu kayi uvua basomba mu lubanza muvua nzubu mine mianyi kuasa mu luhangu lua Kalembua Mbanza. Kalembua Mbanza ku ntuadijilu uvua ne nzubu munene. Nzubu au muasa mu katshikatshi mua lubanza. Au nzubu muenda yeye wa nsungansunga. Ku luseke luende kuvua mutshi wa dileji anyi wa buidiji. Nzubu ende eu muvua wakidileyi benyi, bantu badi biye mua kumuendela buenyi. Uvua ubakidila mu nzubu enda uvua muasa munkatshi mua lubanza. Nzubu au uvua munene muhita nzubu yonso idi mu luhangu. Au udi anu wenda ngayenda. Nudi bumvua? Mpindieu ku luseka kuvua nzubu mukuabu uvua muasa tshibi tshiende tshitangila kudi diba dihatukila. Uvua muenza mushadila kuoku kudi nzubu munene uvua muasa munkatshi mua lubanza umbambi ne au nzubu uvua wenda ngayende. Uvua wakidila ibenyi momu, uvua utekela biende bintu bishilashilangana bidi mua kuikala bu mu nsokontu ki bivua bitekela imomo. Nantunguluka kumpala eku nduambila musangu kayi uvua bakaji ba bungi, ye muikala ne bakaji 50 anyi 10, 30, mushindu kayi uvua muikala uhitshisha butuku nabu anyi uhitshisha munda munya nabu nyuma ne bantu bakulumpa mbumvua tshindi musua kuamba muaba awu. Lubanza lua kumpala anyi nzubu wa kumpala wa mukalenga muadi, bualu mukaji wa kumpala kuetu kubalu badi bamubikila bua ne mukalenga muadi. Mukalenga muadi umue ne ntshinyi? Mbuena kuamba ni mukaji udi musedibua kumpala kudi muluma, diba didi muluma ujuka henda usela mukaji wa kumpala. Mbua tshinyi bambila ni mukalenga muadi? Bualu mukalenga ça signifie mu français maître, muadi ça signifie mu français pleur. Mbuena kuamba ni mudila wa kumpala mu nzubu mua muluma awu, muadi kudila mukaji udi mudila kumpala mu nzubu wa muluma awu. Mukalenga mbuena kuamba buani bakaji bonso bavua kuyiya kulonda hanyima henda badi ne tshia mua kumunemeka, badi ne tshia mua kumutumikila ku meyi ni mahangadika adi angateyi mu lubanza amu. Bualu kababikila buani mukalenga muadi. Mukalenga muadi mu kabukulu ketu ntshienza bu mudi nshindamenu tshitaku, bualu nzubu kena mua kubanga benda bibaka nu mulu kakuyi tshitaku kakuyi nshindamenu to. Mukalenga muadi mutudi mua kuamba mu français, elle était le fondement, hein? Elle était à la fois les racines à la fois les troncs. Mina kuamba ni kanemu kavua kahabu mukalenga muadi aku bavua bakaha to ni bana bende nanga nanga bana ba balume bakaji bonso badi biya hanyima badi banemeka mukalenga muadi uvua ni diyi mu lubanza bamba mua kuangata dihangadika badi banyi kukonga mukalenga muadi buani udi mumona heba bishi nanshi mua kushibenzo lya bakishi mukalenga muadi kivuhika nshima ya bakishi uvua wela mayi mu lwesu mukalenga muadi mukalenga muadi mumanya mahangadika wonso nanshi mua kuhesha mwana mwihu anyi mwikulu muhesha matahishi bavua banyi kukonga mukalenga muadi buani udi mumona heba bishi nudi bumvua mudimu wa mukalenga muadi bakaji bonso bashadi aba bavua banemeka mukalenga muadi bamuhonena bamutumikila moni mukalenga muadi uvua mwanzu munene mu lubanza ni muntu muine diba didi usela bakaji bakuabu tenteka wa kumpala kuetu babamba ni muntu awakolo bualu kadi ni meji kulombola bakaji basatu banayi mu lubanza kimbiheshiba kudi bantu bonso aba to bamamu batonu ni meji mahita batatu kuchifukidi kwedi mpata to mbintu bitudi basangana badi bamba kwetu bwani masele ni bilunda misangana bimene nangu dibi lusana muntu ulombola bakaji aba bunyi moni muntu avua muena meji muntu muhwangane muntu muena lunganyi lutu mpindieu nzubu wenda ndi mpinga kumuyuki umvua nawu. Nzubu wende uvua utangila kudi diba dikala dihatukila. Muele nyima ku nzubu wa mfumu uvua mukashi mua lubanza. Nzubu wa mukashi muibidi henda uvua utuma mushiku wa mbelu kudi diba dikala dikabuelela anyi ku Occident. Wa mamu wa kumpala utuma, utuma mbelu anyi utuma mushiku ku Orient kudi diba dikala dihatukila ni ku Occident kudi diba dikala dibuela batumaku mbelu wa mukaji muibidi. Mbua tshinyi bavua benza nanku? Bua ni kuikala kanemu. Diba didi tatu umuka mu nzubu wende wa mbala uvua katshi ha lubanza wa munene eu, kabamanyi ni mutshungulukile kuehi muye mukalala kua mukaji muibidi. Mukaji wa kumpala udi mua kumvua tshiji, udi mua kumvua mukawu. Nansha hadi hayeye kua muibidi anyi kua wa kumpala, bivua bienzeka nanku. Ye muye kua kumpala wa muibidi ye mumona udi mua kumvua muoyo wa munda utua tshiomba, udi mua kumvua muoyo wa munda uzakala, bualu mutshiawudi ngua bantu bonso. Ke bualu kayi bavua benza nanku bua kunemeka kuetu kokanaka nansha tulamba tua muinshi tunuyakala nuvuala etu kabavua batuela ha munya tshianana tshianana to. Kadi mutukadi mu mu bimenga tukadi tuamba ni modernite ulusangana tulamba tua bukalenga anyi tulamba tua tunsantu tunsilipa vuke bua ngamba ni tshinyi usangana tuanyika hambele ni tua papa ni tua mama bana biye banaya balenga koku abi bienzeka mpindieu bintu abi mbibindi mwana kina mua kumona tshilamba tshia muinshi mua tatuende to nansha tshia muinda tshia muinshi mua mamuende mwana kina mua kutshimona to. Moni kalakala nansha bantu badi bakolela kuetu ku misoku mbamanye bua kuvua bintu bivua bienza bujitu bivua bana kabayi mua kutemuja mukashi mua munya to anyi babiakulakula tshianana tshianana to. Bintu bia hambidi ha mukulumpa kabavua babilekelela tshianana tshianana to. Pinya muntu kalembo ambanzu ye mukala bua nudi ni bakaji bakuabu wakumbusha wakumpala ni muibidi bualu wakumpala mu baluba badi bamubikila bua ni mukalenga muaji nganumvuije mukalenga muaji muibidi badi bamubikila bua ni tshikala muaji nganumvuije tshikala muadi ye muikala bua ni ye ki mukaji wa ndekelu muibidi mu lubanza udi unemeka mukaji wa wakumpala ni bumpianyi bua bintu bana badi ni tshia mua kuhiana bintu bia kalemba bana abu mbana ba mukaji wa kumpala nanga nanga bana ba balume ke badi ni bumpianyi ha bintu bia tatu abu bua bana ba mukaji muibidi kuhihanabu au ningakula bua culture luba tshina mu droit anyi mu main mikando ya ditunga dietu dia Kongo to ningakula bua ndongoluelu wa mianda mu baluba bua bana ba mukaji muibidi kuhihanabu bintu bia tatu abu anu bo bienzeka buani bana ba mukaji wa kumpala bonso badi anu babakaji kakuina babaluma to anyi anu bio bienzeka buani bonso babaluma badi balela bu mudifu dia mukaji wa kumpala anyi mukalenga muadi kabina ni meji imwe misangu mba mbahanga lunganyi anyi imwe misangu mbatomboka imwe misangu badi ni biseki dibadi kikwangata bu bintu bia tatu kubihanabu kudi bana ba mukaji muibidi. Pindiyo byo benza bwani tatu jini mukaji wa kumpala mukalenga muadi mukaji muibidi tshikala muadi kadi kuyi kutenteka bakaji bakuabu kubangila muisatu to ni ka habunyi bunishi mwa kutela muabeo lubanza lwa kumpala ngano mbini ndutangila kudi dibe dihatuka lwa mukalenga muadi lwa tshikala muadi lutangila kudi dibe dikabuelela pindiyo bakaji bakuabu abu badi babashila habu yabu mitanda milonda kanangana mitwangana mitumba milama kanangana mu mulongo muehele pindiyo mukaji ni mukaji yonso hakubangila ku mukaji muisatu mukaji muisatu kudi muikala henda ni bukokesha bakaji bakuabu badi bashala abu udi ubaleja haba munemeka tshibi bonso badi basomba mujelana dia maboko mudinanga kwa kusana mutu tumona mpindiya mukaji wa kumpala ni muibidi wewa tshetshe tshia mamweba bimana munjila bahendangana tudi tuhula bonzola wewe hashila bonzola we kavumulela nangu bahendangana to abi kibivyo bienzeka kalakala to bidi bienzeka nenu bana ba ibeko badi benza miandayi tetu tukolela katuvu tumona miandayi kwetu kwakana katu nangu kuva kanemu bavu babikila mulumanu ni mukalenga wanyi babikila mulumanu ni mfumu kabavu muakala usangana muluma wakula mukaji mumutayila mumpala to mukuna muluma udi muakutuhakana mudiakula muluma uvunika nemu ubikila ma udi bitota mubikila mutshiluba bitota ni wambikili ni bitota bishi nakubikili hanyi ni kabe kabibi bienzeka nangu to bavunika nemu bavu banemeka meyi banemeka ni bumfumu bua mulume ngambe ni mukaji muisatu voenda ni bukokeshi habakaji bonso bashala hanyuma abo anyi bakaji bakuabo kadi diba divo mulume ujinga bwani ukadi ujinga mua kusangila ni umwe wa kubakaji nanga nanga Bakaji babidi, ngambi ne wa kumpala mukalenga muadi, yeye mumvua mua kusangila nende anyi mua kushala nende ni mbutuku ni munda munyi, uyaya mu nzubu wende wa mukaji awu ki udi uyila mua kuladila imomu. Bidi bia muomumue hele ne bua mukaji muibidi, uyaya ne mu nzubu amu ukaladilamu ni munda munyi, badi bakaladilamu. Kadi ku bankambua kavua batamba kunanga kushala anyi kusangila munda munyi to, abi bintu ku bankambua kavua babinanga to, bavua batamba kubienza meba a butuku. Ki munda munya hutuku hutuku, nansha dibenesha dina mu Nzambi emu didi kunyema. Mpindieu bua bakaji bakuabu kubangila muisatu badi benda balonda abu, bavua ni umue ni umue ni kenda kata mu nzubu mua mfumu, nzubu munene uvua mukatshi mua lubanza awu. Umue ni umue uvua ni kenda kata muaba awu. Ye muambe ni mukaji kampanda, lelu udi uya ulala mu nzubu wanyi wa mbalemu anyi mu nzubu wanyi tuamini wa mbala tuamba ni nzubu wanyi munene uvua mukatshi mua lubanza. Diba adi mukaji awu yaya malaba ye muamba ni mukuabu udi uya henda. Bivua bienda bienda nanku mu dinemekangana kakuyi matandu to, wakusangana babanga benza ngasa to, wakusangana batanda to, badiye ne mu bulongame. Hadi diba dia kudia nshima badi babikila bana ba bakaji bonso basombela muaba muehele, bindilangana bo bianza musangu muehele, babanga didia musangu muehela ikala tshikesa babululangana. Ki mbia mpindieu bidi bana ba mukaji muibidi banyoka ba mukaji wa kumpala, ba wa kumpala bikala badia nshima banyengela bakuabu mpala nshima bo bayika wa mukaji wa kumpala kabina badia kabayi bamona bana ba bakaji bakuabu to. Mani tshivua tshileja dinanga bobumua ni buena muntu mu diku kimuvua muenzeka bihakalakala kwetu kokanaka. Nangu tshina mwamba bwani usela bakaji banayi batanu to, bualu wewe tshinyi meme kumanyi nawu muehele unyoka adi mutshoka nunku, kadi wewe musela babidi sulu unyana kuna nunyana to udi mua kuyukuya mu ngomba ulala ha mabeji abibote uye kwa mbumbu mwina malenga anyi ulala katanda bele hetu nebe ni dijinga. Ngambi ni muntu vosela bakaji babunyi ndi ntunguluka nanga nanga uvua ni babunyi awo nzubu uvua imuashisha mukatshi mua lubanza awo kavua nzubu tshianana tshianana eu to. Hakumbusha benyi bavua iwakidila nzubu udi mumona awu uvua muenze tshintu tshikuabu tutubikila ni kabungu. Kabungu aku badi bela momu bintu kabukabu, badi mua kuela bu mudi tshijimba tshia ntambu, kuela momu bu mudi tshijimba tshia muntu kadi mufu, muntu yonso wakadi mufu eu wangata tshijimba tshia muntu mutomboka kuela momu, anyi ni mukusu wenda wa tshilamba wa muntu mutomboka wa muntu kadi mufu wangata tshijimba tshia ntambua tshia nkashama, tshijimba tshia twamanashi ni tshia tshisumpa ntambua, bijimba bionso aba biangata babiela mu tshinyi mu dibungu. Ndiye bakeba nzolu ya minena bihikila momu hadi wenda wihika awu udi wenda usoka bakishi bakuabu usoka bakishi wenda utela mena bakaji bana mukaji mwisatu to ni kuwandekelo wenda usoka mena mukaji kahinga bakaji badi usoka ambadi babwela bwela munzu bwenda wa munene ndi mukachi mwa luhangu awu kibadi basoka imena abu na mukachi mwa disoka mena abu awu hadi bintu abi boba badi babiteka babanga dide ni bakaji bene mena di matelei havwa hiyike yawo anyi havwa hasokei bangamba bendawo babanga didi bintu abi bidi bisukumvuje bukokeshi kampanda buvua nabu kalembo ambanza habakaji benda dibe didi wamba bwani we mukaji kampanda enza nungu mukaji kina mwa kutontolola to kibukalengo buvua nabu moni we mubanga heba mwa kubwela mu polygamy lelu bijinga ni wikala ni chitetele cha mutombo wikala ni kakusu ka muntu kadi mufu bijinga ni wikala ni chijimba cha ntambo wedi mwa kwata chijimba cha ntambo kadi kwetu mudimu munene vo wenza busumbulu kuva bantu baya mubulu to bakwata ni ntambo bisumpa ntambo bakwata pygme twamba na shini bakwata singe mampusu bava bikwata bintu yonso abi vola nabi mbya mbidifuma bunabi mubuluwa nudi bumva ni mbukokeshi kampanda bunyi nabu mfumo wa lubanza kavu kenya kenya kumenu to kavu somba somba chanana to dihanga dika dihanga to mfumo wa lubanza ndianga muli bampulushi bamba ni mitindo kwei mitindo mimana kukweya muni kakwene mukwa muntu lubenga bulubabu to mbumana kwakula muntu yonso chini mwa kwenza nchaku kunemeka dihanga dika dihanga mana ayi muva myanda mikali yenzeka kwetu kubaluba nangu nsombelu vo mulenga nimwamba bwani bintu bini ngambe bi malu avwenzeka mu baluba baluba bakabamba kubangila kunsanga lubangu toni lelu malu avwenzeka nashipindi kuti bantu banyini bakashi babunyi nanga nanga kumisoko ya kwetu Usangana muntu ni bakaji basambombo, kadi mudi bakaji abasomba kumbelu bikala banemekangana, bana banemekangana habu. Ningambule ntshimu kuambila bua nukasela bakaji ba bungi to, bualu wewe kuakukumbana to. Ndi nduela bonso tuasakidila nyuma ni bualu bunene bundi mubangula lelu ebu budi bujinga ni kuikala ni meji matua, kuikala ni lunganyi nanku ki mbualu buhehela to bua kuikala ni bakaji ba bungi kalemba wa mbanza ni bakaji abikala banemekangana. Ndi mvuluija bua ni ngambi ni mukaji wa kumpala mu lubanza ki mukalenga muadi muadi bua tshinyi? Bualu mudila wa kumpala mu nzubu mua mulume. Mukaji muibidi badi mumubikila bua ni tshikala muadi. Mu français tudi mua kuamba nashi ni wa kumpala au udi uconstituer racine, kabena mua kubanga nzubu kabayi benza fondation to. Fondation tudi mua kuamba nashi ni ntaku nshindamenu. Ni mukaji muibidi uvua wenza bu mudi musaka wa nzubu, bakuabo badi benda balonda benda batentama bakuabo bonso bana na mukaji muisatu to ni badi balonda badi babikilana bo bua ni chitumbatumba. Nanku kamwe kakutubingila kavu kasaka bangambo betu mua kusela bakaji ba bungi kavua kani milambu ikale yenda nu mu lubanza lumwe lumwalu bu mudi mema kabewa ya kondolo musela bakaji basambombo tshina ndekela tshilanda mua kasela basambombo to nyimfila tshilejilu me musela bakaji basambombo diba didi basela bana mwananyi mulambu udi wenda nashingadi mana kufa banyi bana bakaba mana kalelangana milambu idi yenda mudiku bana ba mukaji wa muibidi badi bakalambula mwa mukaji wa twamani ba mukaji wa kumpala bakalambula mwa mukaji muibidi biende bienzeka nangu vice versa me binemeka milambu amikala yenda mudiku diakabeye kichivu baluba balu baluba kutuli kutufumina tuvo bananga mfulanga tuvo bananga bwani chintu chikala nuchetetu kibalukai muntu vusela hadi bambanyi waseni mukaji muibidi moni walubuluku kimuvamba kwetu na ngwamba walubuluku ololo diboko moni mulambu washade mudienda dikwa mudi wenda nu mwendamu nashukade mana kufa mufa bana ba baledi bo hanyuma ha matuku mulambu lushala wenda nu mujikwamu abi vyenzeka na nkwetu kokana kakubaluba ni kiwetu kiluturu kitetu baluba bakabamba mbobo abo chonso achi ngambi ni kabingila kanena nga kubenga ubwela muchendende lelu lusangana mwena Kristo mwela kakanu mundi mukele kumunwemu bamusambijila to ni kumpala kwa nzambi mwena mundi mwa nzambi musambila musoka nzambi wenda to nwase janga tawo ni mawo matuka jana bilichana nukadi wabanda wabanda ni aba wahweka ni aba usangana muntu ni kakanu kumunu bakajima kumya sambombo bali balale inabu yenga yenda kadi kabayi bamanya to kuli mwakahetela bubeli kingumanya to kibalu kai bangamba bamba bwani mwaku babidile byobya bidi bijinkusela mina babunyabu kadi bikala ba mufila dikutadiye banyi mufila mulambu dibadi dufijila mukaji mulambu dikunemeka kwa kumona mukaji ku hotel to mukaji wa munjila nusomba nende wa yakatuvanda au uli mwako kukwata mu mutelu kadi mukaji wa bakishi ye mwenzi chilema chako kukwata mu mutelu wenji chibindi watu hukumikenji bwalu chibindi kanuna bamanchi chibindi chumvije to ndinji kishila ho hina chibindi chili chumvije chingani chibindi chibindi ichili chibindi chumvije mwina kwamba ni bangambo kalakala kabavoni constitution mutu jinenda lelo emu wetu wa mukongwe mwanyu ngonga mianda diju kul mutu mwakwamba diji batangulula kachiku chidimu cha cha bintu bibiji ni chisambombo numfalusa kabavoni constitution to kadi bavoni abo mei avo mangata ni bikala banemeka tana muvwa bamba bwani kuni mwakusambuka mwishuwe mukala ni difuto kusangana bantu bonso banemeka diyadi kadi vudi amu constitution to chibindi mwina kwamba ni ndidi mana kutwila ndondo badita bakudi bantu bonso pindeu diba di dutuhu mukenjao mukenji mwanga chilejelo mwana kina mwakulala ni mama wenda to simukenji mwamba mfunda mu constitution kayi wa mu baluba kadi ndi diamba bantu bonso badita ba ni bikala badinemeka pinde diba di mwana uyu ulala ni mama wenda dibadi mutuhwa kumukenji anyi mudiatakaje kumakasa mukenji kampando vumumana kuangata ni muitaba dibadi hadibamba mwakwangata manyoka akuhesha mwana kimbata twenda anyi baledi benda bali bamunyoka to chidi chibi ndi divwa diangata divwa ditabisha kudi bantu bonso ni yemu ndi mwenza bubi avo muita bujende diyadi kadi bangamba bamba bwani chibindi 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 mwina kwamba bwani c'est je vais parler Erreur kampanda, infraction. C'est ça que ça signifie tshibindi. Infraction kampanda mwenza ku règlement anyi ku euh, constitution wetu wa baluba uvua muteka meyi ne mikandu kampanda diba didi utuha ku diyi adi udi muenze tshibindi. Et au cas contraire badi bangata mpindieu tshibawu bakuhesha tshibawu, ça signifie une correction ou bien une sanction udibu bahesha muntu udi mukometre tshibindi. Donc diba didi ulala ne mama weba mukuledi udi muenze tshibindi. Tshibindi atshi ça signifie une faute grave ou bien une violation de la constitution luba. Pindie bangata tshitu tuamba ni tshibawu qui signifie une sanction ou amende. Bakuele bibawu abi makuambela bua ni futa nzolu bunyi kampanda. Nzolu idi futayi ça signifie hein, tshibawu. Voilà la différence entre tshibawu ni tshibindi, tshibindi ni tshibawu. Ce sont des histoires qui existaient dans notre culture bua kuambuluisha bantu bua ni bamanya mua kuenda. Bualu bantu benda vai que vai. Constitution vous réglementez nsombelu wa bantu awu. Donc je pense que vous comprenez comment les choses marchaient chez nous. Kakuvua constitution to mais meyi awu badi mua kuambila elu bua ni muntu mubanda kulu kua dibua, diba didi muntu mubanda koku wewe heba kuikimana muinshi mua dibua muto. Si mukenji muntu udi kulu kua dibua mukuabu kina mua kuya muinshi bua kala mutangile udi kulu to. Tshintu atshi mukenji. Bua tshinyi babangata mukenji aba bakuambila bua ni to bualu tshinshi tshiangashi tshidi mua kukuluka kulu kuya kututa muntu udi hanshi. Kadi ki nkabingila to. Hein? Kabingila ki ngokua kabingila ngani? Kalakala kabavua ni tulamba tua muinshi tutu tuvuala mpindieu etu to. Bantu bavua banda kulu anu tshianana, muntu ubanda kulu bu, bu, bulumbu. Ubanda kulu anu mutudiemu kayi kalamba ka muinshi to, usana muntu ubanda kulu tahangaji. Nanku hadi habanda ikulu aha, muntu muye muinshi mua dibua udi mua kuya kumona tshikena kumona. Udi mua kuya kumona bintu bibi bia bifuana kumufofomesha mesu. Kavua bamba bua ne diba didi muntu kulu kua dibua, wewe kuna mua kuya muinshi, bualu wewe muye muinshi hadi hataheyi tshishinshi tshiangaji anyi tshikolu tshidi mua kuya kukututa, kuya kukuenzela tshibibi. Nudi mumvue mudi bankambua ne meji, meji a bankambua. Voilà. Ndi ndola bonso tuasakidila. Charles Merite, ngela meji tukadi benso tunsatu. Ndi ngela tuasakidila tukadi benso tunsatu 30 anyi ngakulu bikole menemene. Tudi tuela mioyi kudi bonso bavua bikala batubakula, batuteleja, bavua babawula matshi mua kututeleja ne kumvua ndongamu yetu idi ituambuluisha mua kumanya tshiluba, ituambuluisha mua kumanya ngendelu wa baluba, muvua baluba bikala benda. Tufuanyikija nsombelu wa bankambua betu ne nsombelu wa mpindieu bua kumona bua ni tudi tuenda bibi anyi tudi tuenda bimpe. Bankambua betu bavua ne meji. Bidi biamba bu bionso mbidi biuwula dituku dia lelu eu. Bidi biamba bu bionso mbitudi tuendela mpindieu. Meyi matushila kudi bankambua tudi ne tshia mua kuanemeka. Nyuma ni tutu tuakula malu a tshididi, malu a maneme a bantu, nukabamona malu a ndundu tudiomba tuenu tua bindidimbi tua tshibanza tudi tuinyika dina ne Waya Kondolo TV. Ndi nduela bonso tuasakidila ngambulula uh, lusumonu lunyuma dituku dia lelu nduani wewe mumona kabua ni menu matoka mukana kudishimi buani kakadi kalekele didia tumvi to katshidi nukadia tshibika kuhula ni ludimi mvua muamba musangu mushala buani kasuyi makela anayi muntu mukunyoka munyoka ni lweba lwenda wendela mu mayi na mona mudi mujula iluhishi kacha luhishi ndujuka mu mayi anyi mina kwamba ni muntu ye mukunyoka nansha mwangata mukaji bwa bana ukamulele nenda bana basatu wangata mukaji wamanyi mukalenga na somba kweba ni mukaji utoya bakwa bana bashalabu udani mukunyoka ye momo wakwenza bibija nukwenzela. Si on ne s'aime pas, on ne s'aime pas. Quelqu'un qui ne t'aime pas, il t'aime pas, c'est tout. Même si tu lui donnes quoi, nansha mwangata avion mumuheshi, il t'aime pas. Et l'amour, la jalousie, tout, c'est dans le cœur. Voilà donc, ndindola bonso twasakidila lamatani kutudiomba twetu. Abonnez-vous massivement, lamatai partagez les images culture luba. Mwabudu sanganyibo mu luba ni mu Europe, ni mu États-Unis, ni mu Inde, ni mu Asie, ni mu Kwei, ni mu Océanie, ni mu Afrique, sans toi concerné, mashi akunyunga mbidi akuvuayila bualu badi bamba buanyi wamuangala kutudi njilu dimue dituku adi akuhinga muetu mu ngolo tuambuluishayi Kasai kantulekedi tshilombo Kasai ngaya ngayenda eku udi ku est état de siège eku udi ku Ituri eku udi eku, eku. Mais le Kasai oriental, c'est tout le monde, c'est pas seulement le président de la République, nous devons l'aider. Udi ni makuteba ku mputu waku, tu peux aussi venir mu Kasai kwasa ku tshintu kwasa école kwasa kudi usine ma entreprise kuangata bana benu ku midimu. C'est ça une manière wa kuaider mfumu wa ditunga et non kuikala no hanyima beton beton bwani bakuhesha wela mumpaya waya kadi tutudie tetu bonso. Voilà donc. Malu a kuamba nga bungi me tusunsa ntukesa nenu badi ne biamu bia kutuhesha tuminayi biamu kubatoka kudi biamu bia bungi nombayi ki mbilongo bia nufite bianza to ikalayi numbikila numfundila malu makuabu numpesha mibelu nuamba malu makuabu nunujinga bua kala kumona bavua bangwatshila tshiamu tshia ntemuka bakatumaka ne tshia mpongola ndidimbi to katuni tshia ntemuka batshikuata kudi Charles Merite Mutombo meme ndi kabeya mwa dia mvita nkata wanyima lwa mbula majitu yonso ngenji tshishala mbwa kulala mwimana kulu taufuila kandaila meme mwana wakayemba nzolo wandala kulu nzolo mukole muchimulala ne bamudi munzubu lamatayi kwa ya Kondolo TV nzambi wa mujulu nulama ni makanda ninututa dikasi dia kalenga sanga yuwapo Nigila tambwa binjo bakabombwa chebe bombugula mugeni tamba bali mibilunga gadi byali mamwena mugeni Nigelegelelegelelegelelegelele mbigilangita lwambelebela balinyana mbigilangata lwambula majito gabe yemba wateleja ngoma dimba mwari mvita mwina chilonda we Yoyen bonso balondi ba tudiomba twa bindidimbi twa muluntandala tudidina ni waya Kondolo TV tudiomba twa ndudi tunambulisha mokwela nganyi kumanya amwa malu a musombelo wa kala to ni mpindiu malu a tshididi malu a nsombelo wa bukua bantu tungulukilu wa misomo ya kwetu malu adi atangila manema a bukua bantu nansha amanaya natukala mwa kunuhisha mu tudiomba twenu tudidina ni waya Kondolo TV natukala mwa kumisoko kumanya mudi bantu batata Mbujimayi Kasai wabalengela bakushinta diminu mu bulaba bonso baditunga dia kongo mungalata natukala mwa kwenda dia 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 bakunambulisha bwani mudimu wikala chashima wikala mudimu mwakana udi umweka mwa kutagila kachitesha ngambi kutobomayi tudi tunela bonso myoyi tunwambila bwani ifundisha ibabunyi anyi mutumwa kwamba mwabulu wa bana bani abonnez-vous massivement ifundisha ibabunyi bwani numanyika ku bisanji bitu bya bidimbi bakumona mwa kunambulisha bakumanya mwa malu amasokoka anu dibashia ntanta mulanu kanu bamanya to kadi muyo kwaheta ni bindi bindi bibikala byeja wo mala ona tutunela bonso myoyi kanga mana isangukayi ikala bakola kana kimuswaso kuchama cha mutana.